No. Wah, gol itu. Gol itu tuh harus semaksimal mungkin. Iya. Jangan sampai lolos. Lengket, yang lengket, yang lengket. Yang lengket, yang lengket. Buat video ke? Masih. Oh ya, TTM-nya tinggal itu. TTM-nya tinggal itu, TTM-nya tuh. Dari sini aja. Aduh.